Ini-as ufiɣ lamba la treqq, sxabdim neqneq, ma d nekk urzen wafriwen-iw. Lfinga tegguni ixef-iw, ccah di ṛṛay-iw, ifka laman di lxalat. Taqcict iṛebba ufus-iw, mliɣ-as ul-iw, nwiɣ lxir ar zdat. Nettat telḥa d yiɛdawen-iw, teḥḍer di lmut-iw, teɣzi-yas lkas leḥyat. Ass 14 deg Remḍan mi d-uliɣ s axxam, ufiɣ teɛziz deg uẓeṭṭa. Tekka-d afus lemsalama, ṛṛuḥ inegzam, leɛqel-iw deg Fransa. Tanemmirt. Ad wen-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yaɣ akk i tmemmunin. Sliman-nwen, mreḥba yes-wen, nefreḥ yes-wen mi d-ruḥem ar dagi ar Usensi. Sliman-nwen. Taddart n Zubga. Taddart n Zubga. Nettwali amek i la tettheggim, amek i Nettheggi, atan yimarek di lkiran, mbeɛd nettawi-d leqcer ixeḍra di taddart, aksum zellun izgan di taddart, ngezzem-it-id, sennin, umbeɛd nettawi-t-id deg congélateur. Deg yiḍ, iḍelli d-nuyi nekkenti, yeɛca seksu, ass-agi ruḥen-d akk imezduyaṛ, ẓuren, yerna ččan. Allah ibarek. Kulci mebruk, lweɛd-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-ak, anṣuf yes-k dagi ar Uẓuḍ. Yal aseggas taddart-nneɣ, taddart n Zubga, tettorganizi-d asensi-agi i d-yesdukkulen akk Leqbayel s umata. Ncallah d lweɛda meqbulen ay ḥarben akk ɣef taddart-nneɣ. Ad s-tiniḍ tanemmirt tameqqrant i tlawin-agi sehṛen iḍelli bac ad d-tgent lxir-agi yellan deg wass-agi. Ncallah taddart-nneɣ s kun ɛemma yerzan. Même nekkni anda nella ad d-nas ɣur-s. Je peux pas rater Aẓru n Ṭhur, usiɣ-d spécialement Aẓru n Ṭhur. Ncallah yal aseggas ad ɣ-d-ittaf lxir, ad iḥareb taddart. Allah ibarek, merci. Merci, merci, merci. Merci. Lḥusin, azul fell-awen. Voilà. Comme d'habitude, Croissant Rouge Algérien, comité local Ɛin Lḥemmam. Aql-aɣ ass-agi deg Uẓru n Ṭhur. Ass n Uẓru n Ṭhur, suite à l'invitation du comité n Zubga. Ça fait plaisir. Lɣaci ttruḥun de partout. Ziyara, c'est un tourisme, c'est le tout. Nekni aql-aɣ dagi, à la sécurité, inchallah, ad aɣ-iwefeq Rebbi. Ad nejmeɛ tameddit-agi sans aucun incident. Inchallah. Wid iruḥen ziyara meqbula, wad uɣalen, inchallah, bxir wa ɛla xir. Inchallah. Tanemmirt i keččini a Lḥusin. Azul, azul fell-awen, azul fell-akent, kra n win s-yellan i ɣ-d-yettwalin. Donc, aql-aɣ srid dagi ɣer Uẓru n Ṭhur. Tanemmirt tameqqrant i l'invitation, taddart n Zubga, d aɣ-d-isawlen i wakken ad nassurer la couverture sanitaire dagi deg Uẓru n Ṭhur. Donc, akken tettwaliḍ, aql-aɣ nferq par point. Dispositif-nneɣ nferq-it par point. Inchallah ad yili ɣer lxir, inchallah. Lweɛda meqbula. Inchallah ad tẓurem teqḍem, inchallah. Tanemmirt. يعني سدت الدولية، هذه قبل يوم إن شاء الله، هذه إن شاء الله، إن شاء الله، يعني سدت الدولية، كرا نزور، هذه قلبي إن شاء الله، هذه غار، هذه قلب، هذه الصغار، هذه قلبي يفهم، هذه يفهم إن شاء الله، يعني سيدي ربي، يعني بس الجمعة، هذه يا ربي الشفوعة، هذه جاي يا ربي قنيعة، يا ربي قبل الدعاء، يعني يا سيدي ربي، يعني يا سيدي ربي. Merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ɛeslama-k. Comité local Ɛin Lḥemmam, du Croissant Rouge, aql-aɣ ass-agi deg Uẓru n Ṭhur pour la couverture sanitaire. Aql-aɣ neqqim deg yiwet n tiɣilt i nwala belli ilaq ad neqqim seg-s, wali dagi. On est en train de sécuriser un petit peu le côté-agi pour éviter les accidents. Inchallah, ḥala lxir yeḍrun. Il y a beaucoup de monde. Allah ibarek. Oui. C'est un plaisir d'être avec nos concitoyens ici, dagi deg Uẓru n Ṭhur. Tanemmirt. Lwajeb-nneɣ, aql-aɣ dagi d lwajeb-nneɣ, obligé. Aql-aɣ sécuriser ma yella kra yellan, aql-aɣ dagi ɣer lɣaci-agi, yelha, bac ad ɛlin à l'aise, ad ṣubben à l'aise. Ok, d ayen yelhan. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Ay, ma slaɣ. Neɣ zaylali, zaylali, sṭuqerni deg lqayli. Ruḥ ad truḥ tura, bqa ɛla xir ay Aqbu. Mazal. Bqa ɛla xir ay Aqbu. A tura ifuk zzhu. Kfan leḥbab d win tteddu, ǧǧan-aɣ nettru. A wi setḥan ad yeṭṭef imi-s. Allah. Anef-iyi ad ruɣ. Ay anef-iyi ad ruɣ. Ulac aḥbib umi ḥkuɣ. A ddunit lmizirya. Wallah. A ddunit lmizirya. Ad tcafeḍ lawan, Allah ya Rebbi. Udem-iw wten-t iɣisan. A tagi i d ccfawa, ay d ccfawa. A lektiba mebla leqlam. Sqaqrit neɣ ad ruḥeɣ. Sqaqrit neɣ ad ruḥeɣ. Rebbi yid-m, ad k-iḥrez Rebbi. Anda teddiḍ tafat, ad k-isali Rebbi daraǧa-inem d asawen. Ncallah. Anda teddiḍ ad tɛeddi lɛala-yak. Ay rǧan Rebbi. Kul ma d ay ad tleḥqeḍ. Rebbi d Rebbi ɣaba, mačči d lɛebd. Rebbi d lɣani. Rebbi d bu tgura, Rebbi d bu tsura, win mu yefka, am win ur yelli. Qal axir, yak lha ṣṣber, ad naweḍ d awsar, ad nkemmel ayen yeddan. Saḥitu.